Цӕгат Ирыстоны 2015 азы фыццаг 6 мӕймӕ Цӕгат ӕрцыд 315 фӕндаггон фыдбылызы. Хъыгдард дзы баййӕфтой 493 адӕймаджы. 34-ӕй фӕмард сты. Статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ 2002 азимӕ абаргӕ сты 2% уӕлдӕр. Уыимӕ ма 7% фӕфылдӕр сты, фистӕг цӕуджыты аххосӕй цы фӕндаггон фыдбылызтӕ ӕрцыд, уыдоны нымӕц дӕр. Бӕрӕггӕнӕнтыл ӕрныхас кодтой фӕндаггон ӕдасдзинады фарстаты фӕдыл хицауады профилон къамисы ӕмбырды, амыдта йӕ вице-премьер Томайты Ирбег. Фембӕлды архайджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй нозтджын шофырты аххосӕй цы фыдбылызтӕ ӕрцыд фӕндӕгтыл, уыдоны нымӕц 30% фӕкъаддӕр. Томайты Ирбегы ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы фӕндӕгтыл уавӕр уӕддӕр у зӕрдӕхсаинаг. Необходимо в кратчайшие сроки в этой связи принять превентивные меры по улучшению обстановки. Напоминаю, что по итогам 2020 года в обзоре МВД России об основных показателях аварийности Республика Северная Осетия Алания была указана в отрицательную сторону. По показателю смертности и социальному риску от дорожно-транспортных происшествий. И судя по статистике 6 месяцев текущего года, аварийная ситуация в республике не улучшается. Ныхас ма цыд ахуырадон уагдӕтты цур фӕндӕгты хъӕндзинӕдтӕ айсыны фарстатыл. Вице-премьер бахӕс кодта 24 августы онг ӕппӕт хъӕугӕ куыстытӕ бакӕнын. Фӕндаггон ӕдасдзинадыл кусынц республикӕйы профилон комитеты дӕр. 2001 азы бантыст Ӕрыдоны иувӕрсты фӕндаг рухсдӕттӕн системӕйы сифтонг кӕнын. Сног кодтой Дигорайы ӕртӕ светофоры. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц фӕндаггон нысӕнттыл куыст. Нывыл кӕнынц фистӕг цӕуджыты ахизӕнтӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй кусынц 14 хайыл. Аст дзы сты скъолатӕм ӕввахс. Сентябрьмӕ куыстытӕ кӕронмӕ баххӕст кӕндзысты. В этом году мы планируем завершить такие мостовые переходы, как реконструкцию мостового перехода через реку Терек в районе Фарна, через реку Урсдон на автомобильной дороге Николаевская Красногор, ну и по автомобильной дороге в районе мужского монастыря в Хидыкуш. Тоже эти все объекты мы должны вести, значит, в этом году.